Tripura haste o tabo kotor jeng tal nukjagai phaikya abong kha phekjanai hasteni sikla rok o phekjanai manwi bai kobli tongkha aboni bagai Tripura haste no phekjanai manani ya kakjak haste swnamna bagai haste hapang nangkukmani ya plena hari tongo Tripura haste no phekjanai manani ya kakna bagai jeng jotono kathalai samongma khlainai aro dorbar betoni bo nangkukmani ya kumu tongo Chasalo phekjanai manani kebengwi eba phekjanai manani ya kakjak Tripura swnamna bagai Tripura Judicial Academy ni luajimung bai Tripura High Court bwskango songchajak Impact Assessment and Legal Solution ni seminar ro manjakha obahaino saka haste ni montri okra Dr.Manik Saha haste puila khlaijaka abo hai seminar phaina salapo obo hai seminar khlaine hini sawi mankha Bureau Report Kokkhorang।